Desde 31 di december 2022, nos a sera e dump di Parkietenbos pa publico. Pa por a yega na e decision akinan y e posicion akinan, pa sera y sania e dump di Parkietenbos, nos mester prome mester a zorg pa stop e desperdicio di yega na unda tabata yega akinan y door di a stop e fluho di desperdicio cu ta yega dump di Parkietenbos, nos por a sera e dump tambe. E dump di Parkietenbos ta existi alrededor di 70 aña y cu candelanan constantemente, e tabata un operacion bergonsoso pa nos pais y un molester grandi pa henter e vecindario. Locual a conduci na realidad di historia ta nos modelo economico lineal y tambe tradicional. Pa sania e dump di Parkietenbos, varios stap ya caba a tuma lugar y mi lo kier para keto riba algun di nan awe. E prome paso, manera menciona, tabata pa redirigi e desperdicio cu ainda tabata yegando e dump di Parkietenbos pa otro companianan. Ya caba desde 2018, desperdicio residencial y comercial, e asina yama Municipal Solid Waste, tabata yegando Ecotech Free Zone. E otro tiponan di, por ehempel, green waste, construction, demolition, metal y tire, tur a wordo redirigi pa diferente companianan pa nan por wordo procesa di un forma responsabel. Un bes mas, e no tabata tin un bes mas, un bes cu no tabata tin desperdicio tabata yegando riba dump di Parkietenbos, Serlimar a cuminsa prepara tambe e tereno pa asina cu e trabou pa saneamento por cuminsa tuma lugar. Na siguiente slide, nos por mira con ya caba e diferente diferencia riba tereno. Esta prome serie di dump na 2022, compara cu desde cu e tereno a wordo sera y prepara pa asina cu e saneamento por cuminsa tuma lugar. Cu esaki, tur desperdicio cu tabata acumula riba dump, ainda a wordo separa y pa tipo y esakinan a wordo redirigi pa otro companianan pa procesa esakinan di un forma responsabel.